Un amour, quand ton cœur ou ta fleur te demande d'investir du jour au jour dans votre amour, je peux déduire et dire que c'est pas de l'amour ça. Quand ton homme décide de t'offrir le tour d'ivoire, le confort et tout l'or de la terre pour ne rien attendre en retour, sans déduire pour dire, on sait que c'est de l'amour ça. Mais parlant d'État, quand un citoyen pose des actes anti-citoyens, on ne dit rien. S'il vous plaît, osons lever le ton pour dire, ça c'est pas patriotique ça. Et quand il pose des actes qui développent et favorisent cette nation, soyons sincères pour dire, ça c'est patriotique ça. Parlant patriotique, on a une partie de notre police qui, au lieu d'être notre force qui nous protège contre toute violence, elle est devenue une milice qui nous agresse, qui nous harcèle, qui nous dépouille. Et pour des pièces, elle prend des miettes de pièces qui n'iront jamais dans nos caisses. Et ça, c'est pas patriotique ça. On a certains de nos juges merdiques qui, dans leur verdict, ont sans trop de hic, puisque leurs marteaux ne sont pas guidés par leur cerveau, mais plutôt par les enveloppes de leurs poteaux placés au haut niveau. Et ça, c'est pas patriotique ça. Devant la photo du père de la nation, devant notre armoirie et devant notre drapeau, je revois mes tontons qui, sans habit de temps, j'appelle des cons inconséquents qui vident nos fonds, nos millions pour leurs enfants, sans penser à nous, enfants de pauvres qui, à travers les élections, les font et les défendent. Personne pour nous voir, personne pour dire nos cris de cœur. Pourtant, on a la vie chère qui persévère du jour au jour, des ranères sans retour. Normal, puisque notre société civile a oublié son rôle véritable et se lance dans des diarrhées verbales politiques pour quelques briques de fric. Et ça, c'est pas patriotique, ça. On a nos villes, nos quartiers et nos cités qui restent décorées et parfumées par les déchets et les sachets qu'on jette quand on veut et où on veut, puisqu'on confond désordre et liberté. Et ça, c'est pas patriotique, ça. On a les jeunes de mon quartier qui, de la matinée à la soirée, groupés autour d'un thé à peine financé pour discuter sur des futilités, au lieu d'aller travailler et trouver de quoi libérer le pays de toutes ces souffrances dites aux superpuissances. Et ça, c'est pas patriotique, ça. Non, panafricaniste, ça. Heureusement, on a des frères qui méritent quelques mots comme cadeau venant de bon tasso. Pas ceux-là qui braquent, qui escroquent, qui dealent, qui volent, qui frôlent, qui friment all time pour la coque. Mais ceux-là qui font tout sauf le sale boulot. C'est là qu'on croise à Katako, les sacs sur la tête et sur le dos, juste pour avoir un tour honnête. Ça c'est patriotique ça. On a nos pères et nos mères au village, qui d'été en hiver n'ont pas de pause, pour qu'on n'ait pas que de l'amour dans nos assiettes, mais le minimum à la house et à la fac. Et ça c'est patriotique ça. On a nos hommes religieux, pas ceux-là qui tient et handicapent pour les billets, mais ceux-là qui prient pour nos soldats à Difa. On a ceux-là qui se battent pour un Niger puissant, émergent et rayonnant du continent. Ceux-là qui ont compris que le Niger n'est pas notre pays, notre terre ou notre patrie, mais notre père, notre mère, notre seul parent qu'on a en commun. Ceux-là qui ont compris que aimer le Niger, c'est patriotique ça. Que vouloir le brûler, le ruiner et le détruire, c'est pas patriotique ça. C'est patriotique ça. C'est pas patriotique ça. Patriotique ça. Patriotique, tic, tic, tic.